Okay. Oh, I'm going to the doctor. Nei, þetta er hérna skjárinn. And small surgery in my throat, you know. And this is before, and I am going now to surgery, and you can see that after this. Okay, this, I am alive, and he took the, here, and, something, and one, hérna, in my ear, he took the two flies. Hvað segi ég, hérna, þetta má vera galla, hvað? I'm saying it, two flies. Yeah. Okay, nú er ég að nýkomin úr þessu. Það var bara take a tank og hérna bara með skærin bara. Og þetta var bara tróðað og ég bara og þetta var bara klift. Og hann sagði að ég var